50% oska seda, mis ma teen. Elementaalselt lööb ju. Siit maalt, et täis kivi pooleks. Üks löök ja jalaluu ka. Ehkki september või rahvusvaheline Alzheimeri kuu selleks aastaks läbi on haigusest põhjust jätkuvalt rääkida. Ega varm tuleb poole aasta pärast, ega teine ei tule. Millel on kalendris lausa omanimeline tähtpäev 21. september see kuupäev on, kuid haiguse tekkepõhjused on jätkuvalt ebaselged. Ja ometi on see üks enam levinud dementsuse vorm. Vikerraadio päevade spetsialistide ringi on astunud nüüd neuroloog Dr. Toomas Toomsoo, tervist. Põhimõtteliselt löögid nii kiirelt ei näe. Te olete juba palju korda saatnud, palju kordi pidanud Alzheimeri tõvest kõnelema, te olete sujuvalt selle põhjusest, staadiumite diagnoosimisest ja ravist, aga millest teie jaoks see huvi alguse sai? Ma arvan, et Alzheimeri tõbi on, ta ei ole olnud minu võib-olla selline nagu esimene valik neurologilistest haigustest, aga minu esimene valik on olnud ülikoolist saadik Parkinsoni tõbi. Aga Parkinsoni tõbi ja Alzheimeri tõbi, nad mõlemad mahuvad nii-öelda ühte kasti, neid nimetatakse neurodegeneratiivseteks haigusteks, aju närvisüsteemi vananemisel kulgevateks haigusteks. Üks küll puudutab rohkem liikumist. Kuulajad kindlasti teavad, et Parkinsoni haigusel on tüüpiline just see, et liikumine muutub aeglaseks ja võib-olla tekib ka värin kätesse ja jalgadesse. Aga teine siis see Alzheimeri tõbi on selline haigus, kus kaob ära mälu ja hakkab see pihta siis lühimälust. Ja kuna selle Alzheimeri tõve puhul on viimastel aastatel, just eriti viimasel paaril aastal olnud väga suuri edusamme siis kahtlemata igat arsti hakkab tõmbama nende valdkondade poole, kus sa saad inimest ka reaalselt aidata, iga arsti ülim kohus. Umbes 20 aastat, 96 oli see aasta, esimest korda diplomi saite ülikoolist. Mida teile tollal Alzheimerist räägiti? Kui suur arenguhüpe see on olnud nende 20 aasta jooksul? Väga suur tegelikult. Ma arvan, et Alzheimeri tõve, ütleme sellised esmased meditsiinilised ravi aspektid vana inimene juba aegu. 10 aastat Kiirust ei ole. Võib-olla isegi rohkem veidi, et 2 ravimit tulid enam-vähem võrdsetel aegadel. Nad olid ka alguses päris kallid ja need ei olnud inimestele, ei olnud nad taskukohased. Aga täna on nagu need ravimid meil niisuguses esmavalikus ja mingil määral peab ütlema, et nende tähtsus ei ole kuhugi lõpunud, et nende tähtsus on väga oluline, seepärast, et nad siiski aitavad seda mälu hoida, et nad ei aita seda mälu taastada, aga nad aitavad seda mälu hoida, et üks ravim võib-olla esimesed paar aastat aitab päris palju ja teine ravim siis veidi hiljem, aga ega meil niisugust käepärast ravi ja nende kahe väga palju pakkuda ei ole, sest et need, mis on nüüd uuemad tulnud viimase aasta jooksul, nad jäävad ikkagi enamus inimestele kättesaamatuks, sest et nad on väga kallid. Dr. Toomsoo, te olete nimetanud Alzheimerit rahvatervise probleemiks. Alzheimeri tõbi on üks nendest paljudest haigustest neuroloogias,
mida võib ma mõtlen, mind pannakse kuradi arestima. võib-olla ka elustiili ma läbi uskunud, et ma ja eelkõige seepärast, et see haigus algab palju varem, kui on see hetk, kui haigus kliiniliselt avaldub. Ehk siis tegelikult õige aeg on selle haiguse ennetamisega tegelema hakata 40-ndates, 50-ndates juba. Sest et on mitmete riikide biopankade andmete alusel on leitud, et üks selline tõsine kurja juur Alzheimeri tõve tekkes on kõrgvererõhktõbi. See on tegelikult väga hästi ravitav ja tänasel päeval on need vererõhunumbrite väärtused toodud väga madalale selleks, et ühe põhjusena ka ennetada sedasama haigust, millest me täna räägime, Alzheimeri tõve. Kas sellele probleemile teie vaatevinklist on siis lahendus see, et me tegeleme vererõhutõve ravimisega ja inimesed suudavad vältida Alzheimerisse saastumist? See on üks väga oluline punkt, sellepärast, et sedasama Ühendkuningriiki